Joto no tre waiha phai kaham yaphaihphi ou. Phai di, akhe chung tini yo uchihha Bible ni kauthai kchar pore ye khnalaiphi na. Akhe tini yo ang Bible pore ni hingmo khe, Kuare Richahmung ni bsong 33ma ni mtang 1ma ni ching yo tang 3ma ni jora se ang pore nai. Kau bkhrouh wo soi yagmo khe, Kchusoyang le mruhnaiha sei. Phai di, akhe chung khnalai na. Mtang 1ma, bera no mruh dei Kchusoyang le ang no mruhnaiha sei, ang tmam ye tongnai ya. Tang 2ma, panthor sam khrangkhau tong thing ang no leingla-ri ou, toi thir tuiyari burkong burkong wo ang no being tui ou. Tang 3ma, aini rangma no srari mthang ou, lama kaham wo bung tuithe ou, bini mmung ni baoh ye. Bo sasro kthar poremo ni deing yo chung joto ni sahka wo Isor se kta khe ye srabo ri ni ong thou.